Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай яңалыктары. Студияла Руфина Хужахметова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Привалов крестьян фермер хужалыгында эш кайнай. Калабызды таза тутайык. Мәктәптәрдә илһөярлек тәрбияһе иң тәүге урында. Милли кием тарихтың бер өлеше. Яйдың бер көне кышты туйдыра. Серле пицца Ишембайда. Район хужалыктарында кызы осыр. Авыл эшчәннәре етерлек кимәлдә кышкылыкка мал азыгы әзерләү менән мәшгуль. Привалов крестьян фермер хужалыгында ошо көндәрдә Тамбов өлкәһеннән һыйырдар килтерелгән. Артабан киләһе сюжетта. Привалов крестьян фермер хужалыгының һөт тауар фермаһында эш кайнап тора. Бында бөтәһе 30-га якын кеше эшләй. Хужалыкта барлыгы 530 баш мал исәпләнә. Шуларның 210-ы һавын һыйыры. Күптән түгел бында Тамбов өлкәһеннән 56 сименталь токымлы һыйырдар кайтарылган. Был малдарның үзенчәлеге, улар безнең климатка тиз яраклашучан. Октябрь-декабрь айында бадалай башлайлар. Бадалай башлагач, инде һавага куябыз. Ашау ягынан бездән силослар әзерләнеп бетте һәм киләһе урожайга ашау базаһы җитә. Һыйырдар быдаулагас тәүлегенә уртаса 23 литр һөт һауып алу күзаллана. Улар яхшы һөдемтә килтерһен өчен барлык шарттар да булдырылган. Безнең хужалык лаборатория менән тыгыз бәйләнештә эшләй. Ашату мәсьәләһен килгәндә лә улар менән кәңәшләшәбез. Килтерелгән һыйырлар безнең климатка тиз өйрәнде, акклиматизация дигән нәмә булманы. Гомумән, Привалов крестьян фермер хужалыгы районда иң зуры. Бында 130-дан ашу кеше эшләй. Уртаса эш хакы 20-25 мең һум тәшкил итә. Ә бесән урак вакытында 50 мең һумга кадәр барып баса. Һавын залдары Италиянан килтерелгән заманса корымалдар менән автоматлаштырылган. Авыл хужалыгы күтәрелә, эшкә яшьтәр дә килә. Милә Мәзитова, Айнур Газизуллин, Ишембай яңалыктары. 3 сентябрьдән алып республикала экологик өмәләр узгарыла. Ишембайдарда был акцияга дәрәү кушылды. Үткән шәмбе өмәгә кала һәм райондан 100-гә якын оешма предприятие сыгып, уларда 500-дән ашу кеше катнашты. Өмәлә катнашучылар кала урамдарын сүп-сардан, коры үләндәрдән тазаланы, саган агастары куе булып үскән яшь кывактарды кыркты. Менә бүген дә без коллективна йыелышып, ошо экологик өмәгә сыктык. Безнең өчен таза калабыз булу өчен бик тә яхшы һәм без бүген промысловый урамны ештерәбез, дәррәү сыктык, рәхәтләнеп катнашабыз, безнең калабыз таза булып, климат торгын. Шулай ук 24 сентябрьдә республикала Яшел Башкортстан яшелләндерү акцияһы үтәсәк. Кала һәм районда агас үсентеләре ултырту планлаштырыла. Агастар утыртасак бер Ишембай халкыман бергә, то есть һәрбер гаилә үзе теләгән агасты утыртырга теләге буга, үзләре утырта яла. Шуңа без бөтәһендә халыкты, Ишембай халкын 24-дә көтеп калабыз. Соңгы вакытта мәктәптәрдә балаларды илһөярлек рухында тәрбияләү зур урын алып тора. Калабызның 15-нче мәктәбендә үткәрелгән саралар тап ошо хакта һөйләй. Толырак Хана Максютова сюжетында. 2000 ел 12 август Барнс диңгезе. Түвәл 22 ел элек Курск атом һаваты кәмәһе күнекмәләре барышында 7 метр тәрәнлектә бата. Авария һәлакәтендә 7 ашу хәрбинең гомере өдөлә. Экипаждан 7-18 ағзаһыла һәлак була. Рәсәй президенты указына ярашлы, бортта булган барлык диңгезчеләр үлгәндән һуң батырлык ордены менән бүләкләнә. Карап командирына Рәсәй герое исеме бирелә. Фаҗига курбандары арасында Башкортстан диңгезчеләре була. Ринат Зубайдуллин, Салават Янсапов, Наил Хафизов, Роберт Геслер, Фәнис Ишмуратов. Салават Янсапов Ишембай калаһында туып үсә. 15-нче мәктәптә белем ала. 1995 елда
әрме сафтарына алына. Хезмәте тамлангас, контракт буенча торып кала. Калабызның 15-нче мәктәбендә илһиярлек тәрбияһенә ныклы урын бирелә. Күрәһебез киләсәктә безнең илебезне хаклаусыһы итеп һәм яклаусыһы итеп. Чөнки безнең илдә, республикала һәм бөтен дөньяда безнең тынычлык булырга тиеш. Мәктәп музейында бер мөеш Салават Янсаповка арналган. Ул ел һайын яңа экспонаттар менән тулыланып тора. Дудкова Софья Петровна Санкт-Петербург калаһында яшәй. Уның улы Сергей Дудко Салават Янсапов менән хезмәт иткән. Ул да Һаватты кәмәһендә һәлак булган. Һәр береһен хәтерләйбез. Курск исемле китап яза ул. Был изге аманатты мәктәпкә Салават Янсаповтың 2 туган апаһы Маннапова Сәлимә Сабур кызы бүләк иткән. Ул бында көтөп алынган иң кадерле кунак. 2000 елда һәлакәт үткән урында барып күрә, диңгеҙгә сәскәләр һала. Туганы тураһындагы иң яҡты иҫәллектәр менән бүлешә ул. Бар ғүмерен район мәғарифын үҫтереүгә арнаған ветеран уҡытыусы Аитова Минегөл Шәһит ҡыҙының сығышында 10-11 класс уҡыусылары йылы ҡабул итте. Салауат Янсапов бәләкәйҙән илгәҙәк, тура һүҙле, изге күңелле бала булып үҫә. Шиғырҙар яҙа, ижад емеше район газеты биттәрендә донъя күрә. Дуҫтарын, яҡындарын ярата, хөрмәт итә. Иң мөһиме, туған ил алдындағы бурысын намыҫ менән үтәй. Мин Салават Янсапов тураһында бик күп беләм. Мин уның һамаҡ патриот булып, воздушно-десантный войскаһына служить иткем килә. Мин Янсапов Салават менән ғорурланам. Ул ошо мәктәптә уҡыған. Минең өсөн ул ҙур герой. Мин уның һамаҡ патриот булғым килә. 3 сентябрьдә яҡташыбыҙға 45 йәш тулыр ине. Күпме эшләнә эштәр, тормошҡа ашырылмаған уй, ниәттәр. Яҡташтары уны онотмай. Ишембай районының Буранса ауылында яңы төҙөлөп килгән урам Салауат Янсаповтың исемен йөрөтә. Ҡалабыҙҙың Ленин майҙанындағы геройҙар аллеяһында урынлашҡан таҡтаташта уның исеме лә мәңгелек хәрефтәр менән уйылып яҙылған. Хәнә Мәҡсүтова, Владислав Сорокин, Ишембай яңылыҡтары. Үткән йома ҡалабыҙҙа милли кейемдәр көнөнә арналған парад уҙҙы. Муниципаль районыбыҙҙа үҙара дуҫ йәшәүсе һәр халыҡтың һыҙатын, мәҙәниәтен, тарихын билдәләүсе сағыу милли костюмдар кейгән яҡташтарыбыҙ йыр-моң бейеү аҫтында Ленин урамы буйлап үтте. Артабан парад Ленин исемендәге майҙанда төрлө коллективтарҙың концерт номерҙары менән дауам итте. Шулай уҡ сарала теләгән һәр кем фотоға төштө һәм флешмобта ҡатнашты. Был кейемдәр бит инде беҙҙең, был костюмдар беҙҙең балаларға мираҫ иттереп ҡалдыра торған. Мына был түшелдеректе инде беҙ үҙебеҙ тектек. Мына был костюмдар электән стилизованный костюмдар тип атала, ҡыҙларға инде. Беҙ мына үҙебеҙгә шундай милли костюмдар тегеп алдык. Аллаға шөкөр, үҙебеҙҙең оноҡларға, үҙебеҙҙең балаларға күрһәтергә, һаҡларға кәрәк була бит инде шуларҙы. Алдағы көннәрҙә Алла бирсә, беҙҙең йылларыбыҙҙы, байрамға әйләнеп киткән йылларыбыҙҙы, беҙҙең оноҡларыбыҙ дауам итһен ине. Уңышты көҙ һанайҙар. Йәй буйы тир түгеп, тырышып үҫтергән баҡсанан уңышты йыйып алыр мәл дә етте. Уңғандар үҙ көстәре менән үҫтергән йәшелсә емештәрҙең артып ҡалғандарын һатып, ярайһы уҡ килемдә ала. Сюжетыбыҙ геройы Фәүзиә Насырова ла тап шундайҙарҙан. Фәүзиә Насырованы районда белмәгәндәр һирәктер. Ауыл, ҡала һәм район тормошондағы мәҙәни сараларҙа ҡайнап, күп изге эштәрҙе алдан башлап йөрөүсе ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзаһы булған Әүҙем ханым өйөндә лә ең һыҙғанып донъя көтә. Беҙҙең ижади төркөм барғанда хужабикә алъяпҡысын биленә быуып, сираттағы баҡса уңыштарын йыйып алып, турау, тоҙлау, киптереү, туңдырыу эштәре менән мәс килгән ваҡыты ине. Ҡайҙа ғына барсам да күстәнешкә һәр шушы салатны алып барам. Һәм белгән кешеләр инде сорап алалар, һәм сатҡаным да бар. Үземә дә, туғандарыма да, балаларыма да бик ныҡ оҡшай. Быйыл йәй уңышлы булған. Бигерәк тә һуған, һарымһаҡ, помидор, боростар ишелеп уңған. Һәр оҫтаның үҙе генә белгән сере булған кеүек, Фәүзиә апайҙың да әҙерләгән салаттары телеңде йоторлоҡ.
Бақсала үткән бер нәмәне лә әрәм итмәй, үҙҙәренә һәм балаларға етерлек итеп, ҡышҡылыҡҡа 400 банка йәшелсә турамаларын әҙерләп баҙға тултырған. Шулай уҡ йыл һайын баҡсалағы 20 төп ҡарағаттан һәм алмағастарҙан 100-дән ашыу килограмм емеш-еләк йыйып алып, уларҙан ҡайнатмалар, компоттар эшләгән, ҡаҡ киптергән. Ә инде 130 биҙрә картуф ҡаҙып алып, уларҙы таныштарына йәрминкәгә сығарып һатып, ярайһы килемде алған. Җирне яратып эшләргә кирәк, җирдә эшләргә кирәк. Эшләсәң, уңышың да күп була. Ел сайын да уңышлы килгән кебек миңа. Ел сайын да эшләсәң, уңышлы килә инде. Вакытында чүбен утасаң, вакытында йомшартсаң, вакытында удобренияларын бирсәң, менә әлеге вакытта бит инде җирне иптәшем уже кертте, җирне яңартып торабыз инде, тиресне китереп торабыз. Удобрениялар сибеп торабыз. Шулай итеп үсемте бирә, Аллага шөкер. Дәрт тә бирә, дарман да бирә. Рәхәтләнеп ашыйбыз, балаларыбыз да ашый, туганнарыбыз да ашый, үзебез дә рәхәтләнеп ашыйбыз инде. Чисто экологический продукт. Насыровтарҙың ихатаһы ҙур ғына. Шуға ҡарамаҫтан, бында ерҙең 1 метрла буш ятмай. Йорт алды ағас ҡыуаҡтарға, йәшелсә емештәргә күмелеп тора. Алгөл төҫтәргә күмелеп ултырған георгин, гладиолус, лилия, астра, гортензия, петуниялар ихатаны айырыуса йәмләп, бында уңған хужабикәләр йәшәгәнен тағы бер ҡат дәлилләй. Ә инде сюжетым геройы хәләл көс менән үҫтергән ризыҡтарыбыҙҙы киләсәктә иҫән-һау балалар, ейән-ейәнсәрҙәр, туғандар менән бер табын аҫтында йылып ашарға ятһын тип теләй. Милә Мәзитова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыҡтары. Серле пицца хәҙер Ишембайҙа. Күптән түгел ҡалабыҙҙың Стахановслар урамы 36 адресы буйынса бөтә Башҡортостанға билдәле булған бренд Серле пицца асылды. Үҙебеҙҙең яҡташтар, йәш ғаилә Әлиә һәм Илсур Дусалиндар франшиза буйынса эш асып ебәреп, ҡала халҡын хәләл пиццалар, суши һәм роллдар менән һыйлай. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Стахановслар урамы 36 адресы буйынса урынлашҡан пиццерия яңы ғына асылыуға ҡарамаҫтан Ишембайҙар араһында бик тиҙ танылыу яуланы. Күп балалы йәш ғаилә Дусалиндар бар булмышын, ваҡытын һәм күңелен ошо эшкә арнаған. Серле пиццаның ассортиментында 21 төр пицца, 19 төр суши һәм роллдар бар. Халыҡ бигерәк тә үҙ ерлектәренә яҡын булған Ишембай, Берғамыт, Юрматы тип аталғандарына өҫтөнлөк бирә. Һәр продукция юғары сифатлы ондан, хәләл ризыҡтарҙан, ингредиенттар йәшелсәләрҙән әҙерләнә. Рецепт ул бөтөн продукция хәләлний. Был хәләлний пицца, хәләлний роллы тип атала инде. Сусҡа ите ҡушылмаған. Үҙебеҙ продукцияны һайлап барып ҡарап алабыҙ. Теге заказ буйынса ла түгел, үҙебеҙ именно һайлап алабыҙ. Пиццаға беҙ ингредиентларын мул итеп һалырға тырышабыҙ. Теге өйҙәгесә эшләйбеҙ инде. Иң беренсе ҡамырҙы айырып әйтәләр. Һеҙҙең ҡамырығыҙ икенсе төрлө тиҙәр. Бөтөһө лә иң беренсе шуны әйтәләр. Икенсе урында ингредиентлары күберәк өйҙәгесә тип әйтәләр инде. Ғаилә башлығы Илсур заводтағы төп эшенән һуң кәләшенә пиццерияла ярҙам итергә, иҫәп-хисап эшен алып барырға, береһенән-береһе 3 бәләкәй балаһын ултыртып, ҡала буйлап заказдар ташырға ла өлгөрә. Киләсәктә йәш эшҡыуарҙарҙың ниәте бизнестарын йәйелдереү, өҫтәмә эш урындарын булдырыу, ҡала халҡын тәмле пиццалар менән һайлау. Беҙҙең планда эш урыны пока 4-тәүҙе булдырырға тырышабыҙ. 2 сушист, 2 пиццеол и бер кассир как оператор 5. Алдағы пландарда беҙгә посадочный места, кешеләр кире отырып, сәйесеп, пицца ашап, сығырлыҡ урын эшләргә тырышабыҙ инде. Серле пиццаны ауыҙ итергә теләгәндәр 8-917-455-05-56 телефон һандары буйынса шылтырата, йәки бәйләнештә селтәрендә Серле пицца Ишембай битләүе аша заказ эшләй ала. Үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы тәмле, хәләл ризыҡтар менән һыйлап ҡалырға ашығығыҙ. Милә Мәзитова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыҡтары. Ошоның менән яңлыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ. Оптика «Мастер зрения» запустила акцию «Назови свой возраст и получи равнозначную скидку на оправы при заказе очков». Ждем вас по адресу город Ишембай, проспект Ленина, 43.
Только один день. 15 сентября в Ишимбайском дворце культуры откроется выставка продажи обуви из натуральной кожи из города Ульяновск. Новый сезон осень-зима. Проверенное фабричное качество. Широкий выбор моделей. Адрес – город Ишимбай, проспект Ленина, дом 23. Ждем вас с 9 до 17 часов.